Okay. ¿Qué onda, gente? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video de Sagaon Tech, y en este video vamos a hacer un pequeño unboxing de un equipo. Entonces quédense en este video para averiguar de qué equipo se trata. Pues el día de hoy tenemos este equipo. Es un equipo CNC 3020 láser de CO2, y en este video vamos a mostrarte más o menos cómo viene empacado, lo que vas a encontrar al momento de adquirir tu equipo, lo que va a venir adentro, sus componentes y más que nada cómo viene emplayado, para que se den una idea más o menos de qué les va a llegar cuando adquieran su equipo con nosotros. Ok, vamos a empezar con el pequeño unboxing, el desempaque del equipo, y para esto nada más vamos a necesitar un desarmador de cruz. Como pueden ver, aquí lo tengo, y vamos a empezar con el desempaque. Ok, vamos a realizar el desempaque de este equipo. Entonces voy a empezar quitando estos tornillos. Como ven, están flojitos, entonces no habrá ningún problema. Claro, sería mejor si tuviera un taladro, pero queremos mostrar que se puede solo con un desarmadorcito. Cabe recalcar que este equipo es de 40 watts. Es un equipo pues con bastante potencia. Tiene un área de 30 centímetros por 20 centímetros. Es un área pues más que nada pequeña, porque es un equipo para iniciar en el mundo del CNC. Es un equipo inicial. Entonces ya si quieren ustedes adquirir un equipo con más potencia, más área de trabajo, pues están los equipos de CNC 4040, 6040, 9060, todo dependiendo de qué quieran hacer. Este equipo de 3020 es más que nada para los que quieran iniciar, quieran hacer pequeños proyectos, ya sea como llaveritos, cosas más pequeñas. Es un proceso algo lento, pero porque lo estoy haciendo con un desarmador, pero les aseguro que es placentero el unboxing. Ok, una vez ya con los tornillos listos, estamos listos para quitar la tapa. Como pueden ver, aquí tenemos nuestro logo en nuestra cajita. Así les va a llegar a ustedes, bien embalado, con su etiqueta de frágil, obviamente para las paqueterías. Y vamos a retirar la tapa para ver qué hay dentro. Como pueden ver, es un equipo totalmente nuevo. Viene bien emplayado, con unicel. Y vamos a ver qué hay dentro. Entonces, acérquense. Como pueden ver, viene bien protegido, con su protección de unicel. Aquí, como vemos, está nuestro equipo, pero vamos a ir poco a poco. Aquí, por ejemplo, nos viene nuestra cama de panal. Como ven, está bien protegida, emplayada con su plástico. Es un equipo totalmente nuevo, como pueden ver. Nunca se ha usado y ya está. Cabe recalcar que esos equipos se los mandamos totalmente calibrados y ya probados. Entonces, pero vamos a ver eso más adelante. Entonces, vamos a quitar todo este unicel. Vamos a ver qué hay dentro. Como pueden ver, aquí ya está nuestro equipo. De este lado tenemos... Vamos a quitar todo esto. Este tubo es nuestro tubo de extractor de aire. Nos va a ayudar para, más que nada, no se acumule el humo en nuestra área de trabajo y pueda salir a un área más ventilada. Como pueden, aquí está totalmente nuevo. No lo voy a estirar porque si no ya sería usado. Vamos a retirar nuestro equipo. Como pueden ver, lo puede hacer una persona. Está algo pesado, pero no es imposible hacerlo solo con una persona. A ver, pausale.
bien, como ven, ya pude sacar mi equipo sin ayuda, yo solo. Y pues bueno, aquí vamos a empezar a quitar el emplaye. Puedo usar un cuchillito, sus uñas, un cúter, no hay problema. Solamente hay que hacerlo con cuidado. Ay. Quitamos este emplaye. Y vamos a revisar qué hay dentro. Primero que nada, aquí tenemos lo más importante y más que nada para ustedes como clientes les va a ayudar. Tenemos nuestra póliza de garantía que ya se van a renovar, no se preocupen. Revisión de componentes, aquí viene que todos los componentes vengan en su máquina y en su equipo. Entonces todo está tachado en que viene pues el ID y quién lo revisó, ¿vale? Tenemos nuestra política de devolución por si llegan a tener algunos problemas con su equipo. Hay que leer primero las políticas si tiene algún problema y si no, pues ya. Y lo más importante, su manual hecho completamente por mí. Es el manual de funcionamiento del equipo, donde van a poder ver cómo instalar el equipo, que viene en su equipo, alguna promoción que queramos incluir, pues todo viene aquí. Entonces vamos a abrir este equipo, porque nada más vimos lo que viene fuera en el empaque, pero vamos a ver lo que hay dentro. Y aquí están todas nuestras piezas. Como pueden ver, aquí están nuestros cables de conexión, nuestros cables. Vamos a abrirlo. Ok, aquí tenemos un pequeño prueba de grabado en este equipo, grabado y corte. Quiere decir que este equipo hizo este trabajo para que de una demostración de que pues, está calibrada y graba en perfecto estado. Nuestra manguera de inlet, esta es más que nada para nuestro sistema antiflama. Esta máquina la adquirieron con un sistema antiflama. No todas las 3020 lo tienen, hay que darle la opción en nuestra página web. O si no, consultar a tu equipo de ventas, a tu asesor, pero te lo van a incluir si tú lo quieres, ¿no? Lo cual te recomiendo porque este sistema antiflamas ayuda bastante a que no se me generen manchas en tu corte, manchas en tu grabado y pues como su nombre lo dice, no haya flamas. Vamos a seguir. Nuestro cable de conexión a una toma de corriente es muy importante, pues para que tu equipo reciba energía. Nuestro calibrador, esta pequeña piececita, también ya ha sido cortada y grabada con esta forma. Es de 1 centímetro. ¿Qué quiere decir? Este calibrador nos ayuda a medir la distancia en la que debe estar nuestro material y nuestro cabezal de láser. Entonces ayuda bastante para que podamos medir esa distancia. Y este hoyito pues ayuda bastante para calibrar nuestros espejos, para que el láser pueda pegar justamente en medio y podamos ver si está bien correctamente calibrado nuestro equipo. Ok, vamos a seguir. Este es nuestro cable de conexión a nuestra computadora. Como pueden ver, es un cable de impresora, ya se les viene incluido cable USB y cable tipo impresora. No sé, no manejo ese tipo de entradas, ¿vale? También aquí les viene su USB flash driver. Es más que nada una llave USB para que puedan usar su equipo con los drivers ya actualizados. Entonces no habrá ningún problema. Vamos a continuar. En esta parte viene nuestra ya tan famosa bomba de agua. Como pueden ver, es una pequeña bomba de agua. Aquí la tienen, aquí se ve con el cabezal y está en perfecto estado. Esta nos ayuda a controlar la temperatura de nuestro equipo para que no se sobrecaliente, y ya que este equipo se enfría con agua, pues lo que hace la bomba de agua es hacer circular el agua a través de nuestro tubo láser y pues nos ayuda bastante a controlar esa temperatura.
Ok, aquí vemos el sistema antiflama. Como pueden ver, aquí estos se los incluimos si adquirieron esta opción. O sea, si compraron el sistema antiflama, pues aquí les va a venir bien protegido. Como pueden ver, está totalmente protegido con unicel, empaque nuevo. Y esto les estaría llegando a ustedes. Y más importante, no menos importante, nuestro sistema de extractor de aire. Esta belleza va a ir en la parte de atrás de nuestro equipo. La vamos a insertar, como ya hemos visto en algunos videos. Les vamos a dejar el link acá abajo. Pero más que nada ayuda bastante para extraer el humo que pueda generarnos nuestro grabado o corte. Y con este tubo de extractor de aire, pues nos ayuda a llevarlo a un espacio ventilado. Recomendamos ponerlo en una ventana, a través de una ventana, para que el humo pueda salir por ahí, para que no se encierre el humo y pues no se encierren malos olores. Ok, vamos a empezar. Como ven, aquí tenemos nuestra área de trabajo. Como pueden ver, aquí está bien sujetado todo. Aquí viene nuestro láser, vienen los motores, nuestra área de trabajo. Como ya les dije, es una área de trabajo pequeñita, no les voy a mentir, pero les comento, es para personas que quieran iniciar en este mundo del CNC. Pues es una buena opción, además es bastante económica. La verdad, sí, el precio para este tipo de equipos de 30-20 pues es muy asequible. ¿Okay? Como pueden ver, aquí está nuestro tubo láser de 40 watts. Como podemos ver, así les va a llegar, bien sujetado, bastante bien. Aquí ya se podemos ver, aquí tenemos nuestras mangueras, es donde vamos a conectar nuestra bomba de agua para que circule el agua a través de nuestro tubo láser. Hay que verificar bien que nuestro tubo láser llegue en perfecto estado, sin grietas, sin ningún tipo de daño, pero como vemos, no creo que llegue con ningún daño. ¿Por qué? Porque está muy bien protegido. Entonces yo creo que eso sería todo lo que viene en su equipo. Como si quieren ver este equipo probándose o grabando algo, pues pueden comunicarse con nuestro equipo de ventas. Recuerden que también tenemos videos aparte usando este y otros equipos. Y pues nada, esto fue todo por el video de esta semana. Espero les haya gustado, les haya sido de utilidad este video. No olviden comentar acá abajo qué equipo les gustaría que revisáramos, abriéramos, o quieran ver cómo va a venir empacado. También no olviden dejarnos sus sugerencias, darle me gusta a este video, suscribirse y activar la campanita para enterarse de nuestro nuevo contenido. Facebook, Instagram, TikTok, nuestra página web, para que puedan adquirir este y otros equipos. Ahí van a estar en nuestra página web y pueden contactarse a nuestro equipo de ventas. Yo soy Ian Delgado, es todo por el video de esta semana. Nos vemos.